karang, hein. Karang dékoupé, nétoiyé, tout par Ambroise, Ambroise, le poissonnier de Quartier Français laba, hein. É la, ou sa fé in masalé avèk sa. In ti masalé. Fo dékoup, hein. Oui, sa dékoup. Hein ? É koupé lé bon ? Oui, koupé lé bon. Solid. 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 Lé bon, alor, bon, mi lès aou dékoupé, alor. Bon, kouto i koup, hein, zordi, hein. Oui. Isi la, hein. Lé zoli, hein ? Hein ? Bon, lo trik té pésé se matin, i paré. Hein ? Ouais. Donk, li lé fré, hein ? Mé oui. Li lé fré, hein ? In masalé karang. Isi, a koté. Bon, fine koupé la, hein ? Alors, il y a Valérie Legros aussi qui nous a rejoint entre-temps. Alors, Valérie, ce soir, toi, tu cuisines pas. Tu jettes un coup d'œil. D'accord, très bien. Hein, voilà. Sainte-Marie ? Sainte-Marie. Je porte la liste donc du Rassemblement national qui s'appelle Sainte-Marie Rassemblée. Ouais, ouais. Donc la liste de Marine Le Pen et de Jordan Bardella. D'accord, d'accord. On va en parler tout à l'heure, lors de notre interview, tous les deux, hein, mais là, on est dans une émission de cuisine. Alors, ce soir, regarde ça, hein, regarde ça. Ça, c'est une carangue que j'ai récupérée ce matin, pas ce matin, cet après-midi, hein, et c'est Patrick qui va cuisiner tout ça, hein. Alors, il paraît que vous êtes bonne cuisinière aussi. Oui, aussi, ouais. Hein, bon, ou la vi, ma fini kuiziné shé ou, donk, oui, exactement, exactement. Ma donn in kou d'min Patrick pou kuiziné. Donn in kou d'min Patrick. Oui, ah, oblizé. Sé bon, Patrick, Patrick, ou fine gingn in komi ou la ? Ou fine gingn in komi tout de suite ou la, hein ? Lé bon, alors, le temps que Patrick prépare tout, tous les feux sont bons. Les épices, Patrick, lé bon ? Les épices, c'est presque bon. Et après, nous reviens dans un instant. Ok, pas de problème. C'est bon ? On va boire un coup en attendant. Allez, allez, allons boire un coup. Allez, on y va. Alors, donc, c'est Madame Legros, donc, qui cuisine ce soir avec nous un massalé karang. Dis, hein. Hein ? Voilà, un petit peu d'huile dedans. Les oignons. É lo fé la, li lé bien for, hein. Marsh bien lo fé la, hein. Hein ? Ouais. Avan, nou navé in fé té flanpi, mintnan, gard se fé la. Apré in pasaz dan in atelié, é bin, mintnan, li lé bon. Hein ? Voilà. É sa va vit, li, hein, sa va vit, li, hein. É ladan, na de lay, du zinzanm, silon é in ti pé de sèl. In ti pé de sèl, voilà. Voilà, in pé de sèl, hein. Voilà. Mé ou na lo kou d'min, hein. On diré pa konmsa, mé ou na lo kou d'min, hein. Mé fo manzé. Patrick, ou la vi sa ? Hein, na lo kou d'min, hein. Bin, fo manzé tou lé zour, sé vré. Hein ? Mé dan in bo péi i manz, mé sa fé lo kou d'min, hein. Alé, on met les tomates tout de suite, hein. Apré, le safran, parske, ou koné ke le curcuma, sé in truk ki fonksionn avèk tomat, sa. Sa marsh avèk, hein. Hein, kan on met la tomate, généralement, le curcuma tout de suite après, hein. Donk, mé ou fine prévoir lo kou, hein. Hein, tout de suite, hein. Voilà, hein. É konm lo fé lé for, voilà, la, sé bon, ya. Alé, apré, nou na lo masalé. Voilà, apré, parske nou na lo masalé. Sa, sé zis pou la koulèr, sa, hein. Zis pou la koulèr, Patrick, hein. Voilà, hein. É la, sa i sanz de koulèr tout de suite, la, hein. Sa, ou la parti pèsh se poison-la ? Sé pa moin, sé Sainte-Marie, laba ? Sé nout poissonnier de Quartier Français. É nou fé in ti koukou à Ambroise, hein. É zordi, Ambroise, koukou. Ouais, é sé son madam. Pascaline, koukou. É son madam zordi la nétoiy lo poison pou nou, hein. Parske li koné, mi vné. Ah, bin voilà, exactement. Sé li, la di amoin konmsa, Ambroise lé pa la, mé ma fé in éfor pou nétoiy lo poison pou ou, hein. Voilà. Ou la vi la koulèr koman la sanzé, la, tout de suite, la. Ouais, kaloupilé, mèt a la fin, ou ? Sa mèt dé ti, apré, dé ti fèy dedan pou fé zoli dedan. Hein, zis istoir d'avoir in ti pé de vèr dan se vèr zone rouz la aktièlman. Voilà. Kaloupilé. Hein ? Voilà, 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 voilà. Sa i san bon, an tou lé ka. Hein, Christelle, ou la ni louké, koi, ou ? Liquide vaisselle. Liquide vaisselle. Lé bon. É la, lo masalé. Alor, masalé lé bon. Hein ? Masalé de Mami Charlette, hein ? Ouais. É an plis, Mami Charlette, kan li fé son masalé la, hein, li ékri dési, li, hein, masalé Mami Charlette, omoin li oubli pa li. Omoin ou tronp pa. Voilà, omoin ou tronp pa. Exactement. Hein ? Alé, bin, la, on va rajouter le masalé, Patrick. Hein ? Mintnan ? Alé. Ankor. Parske i fo vréman, néna in gou de masalé, hein. Ah ouais. Et c'est la sauce qui va donner tout son goût à ce massalé de poisson là. Hein ? Voilà. Pran vit ke lo masalé i bril, hein. Parske kan masalé i bril, lé pa bon, hein. Voilà. In ti pé masalé. T'as vu, le chef, il met la main, hein ? Ah ouais, bah, li rajout in ti pé, kan i mank in ti pé, koi. Hein ? Fo pa mèt in ti pé dolo dedan, la, pou, in ti pé dolo dedan, hein ? Hein, in ti pé dolo dan la boutèy, la. Ok, sa, poukoi ? Mé nou va mèt in ti pé dolo dan la boutèy, tiens. Hein, pétèt pou rann o sèrvis, sa, hein ? Atann. Hein ? Voilà. Konmsa. Voilà. Comme les Indiens en Inde, là-bas, quand ils font leurs épices, là, hein ? Hein, moi, quand je regarde des tutos comme ça, hein, c'est comme ça qu'ils font, hein. Voilà. Apré, kan ou rajout lo poison dedan, li va doné, va avoir in pé dolo, hein. Ouais, ouais. Hein, é sé dolo du poison dedan ki va doné son ji konmsa, hein. Ben, an tou ka, i san bon, hein. I san bon, hein. Zot na pa lodèr, mé nou, nou na lodèr, hein. Ouais, ouais. Nou na lodèr an mèm tan, hein. É voilà, voilà, nou sa rajout lo poison dedan tout suit, konmsa. É komans par la tèt tout suit. Sé pou sa Patrick i rod la tèt, li la. Alé, rod la tèt, li la. Gard koman li rod la tèt. Ah, ou mèm trap la tèt, mèt dedan. Hein, on commence par la tête dedans, voilà. La, sa li koumin, hein ? Ah ben, il faut bien qu'on mange. Il faut bien, hein ? Ouais, oui. Quand on mange, il faut bien. Parske la, Ambroise, sa rogard amoin, sa moukat amoin, la proshèn foi, mi sa rod poison, la. Ah non, mé la proshèn foi, ou va di ali konmsa, ou la fé kui son karang, hein. Ou va di son madam la nétoy sa, hein. Hein ? Li té pa la, li pa di rod bishik dan bor la rivièr. Ah, ben sa. C'est le métier des poissonniers, hein. Voilà. Donc là, tout de suite, na in téléfone ki sone laba, on peut éteindre le téléphone, s'il vous plaît ? Merci. Donc là, on rajoute tout de suite dedans tous les morceaux de poisson. Hein ? É la, ou poura tourn ali in kou, la, non ? Hein ? Ou poura tourn in kou. Hein ? Hein ? Apré, ou va roplas ali apré. Hein ? Voilà, tourn, tourn, tourn. Tourn ali, tourn ali, omoin konmsa, le mélange s'imprègne du poisson. Moin la di amoin, kari poison, i bouz le marmit. Ouais. Mé la, li lé ankor dir, li, hein. Hein ? É dan in ti instan, kan li va komans a kuir, sé la, i fodra pi bouz la marmit, i fodra bouz in sèl, i fodra pi bouz ali, i fodra bouz solman la marmit. Ou la vi koman li kui vit, la ? Ah, li kui vit, hein. Li kui vit, hein, rogard sa. Hein, li lé pa ankor kui, mé bon. É pi le karang, sé kan mèm in poison kan mèm asé dir, hein. Donk sé pou sa k'i fo rajout in ti pé dolo, Patrick, hein. Oui. Hein, parske li lé in ti pé dir, li, hein. Ah ouais, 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 ouais. In ti pé dolo dedan, hein, pou lès ali kui. Hein, parske néna dé poison, i fo zamé rajout dolo. É pi dot, i fo rajouté, hein. Hein, in karang, sé in poison ki lé, sé in pélazik, hein, li bouz bokou, li, hein. Li lé parèy in poul péi. Ouais. Dakor. In poul péi. Li kour partou, donk la viann lé dir, hein. É bin, le karang la, li sot partou, li kour partou, li franshi dé zoséan, hein. Sa fé parti de la famiy dé pélazik, hein, donk dé poison voyajèr. Hein, donk sé pou sa ke sa viann lé in ti pé pli dir ke dé zot poison, konm in mérou, par égzanp, ki lé sédantèr é ki bouz pa. Li, sa viann lé pli tann. Ouais. Voilà, donk la, on lès kuir in ti pé. É apré, on reviendra dans un instant pour maintenant faire notre maloya péi. On a notre kayanm. Et là, après, on va plus mettre la cuillère. Et on va secouer seulement la marmite, hein, pour pouvoir faire le mélange entre les épices et le poisson. Et le poisson. Hein ? On a l'impression d'entendre un chroniqueur sportif, moi, là, non ? Bon, on revient dans un instant ? Ok. Ok. C'est le moment du balancement, là. Ben. Hein, il faut balancer un petit peu, là. Hein ? Bon, allez. Allez, Madame Legros. Hein ? Et voilà, regarde ça, comment il tourne ça, comme ça, là. In ti pé la sos dedan, i fo lès évaporé in ti pé la sos la. Ouais. La, sa i évapor in ti pé, hein. Voilà. Ah. Ou devé pa donn out mari in ti kou d'min pou le... Oui, mé li lé gran, li lé akonpagné, li lès banna fèr. Ah. Mé mani rogardé. Ouais. Est-ce qu'il est joli ? Oui, il est très joli, mais il voudrait manger la tête. Ah, ou yèm la tèt, oh. Ah, ou yèm la tèt. Ou yèm la tèt, ou yèm la pat volay. Voilà. Déza, èl i fé pi zanfan. Anfin, ou fé pi, ou gingn ankor, mé pétèt ou fé pi. Ou fé pi, la tèt, é la tèt ke sa i fé zoli zanfan. Tous les deux. Tous les deux. Ou koné koman i apèl Charline isi, nou, Madame Piment. D'accord, parce qu'ils mettent un tas piment. Non, non, parske sé li i fé la sos piman toultan. D'accord. Hein ? É bon. Piman. Hein ? É banna fé la sos piman la, non ? Ou koné pa ? Si, aparaman, dan le kari, néna piman. Dan le kari, néna piman. É apré, néna piman la pat. Apré, néna piman la pat de Mami Charlette ke la donn amoin la. Hein ? Mé sété bon yèr soir. Piman la pat de Mami Charlette. Té bon yèr soir osi ? Oui, oui. Ah, bin, lé bon, alor, OK, alor. Hein ? OK, bon, donk, dan in instan, nou lé bon, nou pé pasé a tab, nou, la. Tout à fait. Bin, lé bon, dan in instan, nou va komansé a parlé. Juste que madame, il faut i fasse sa sauce piment. Après, lé bon. Après, nou lé bon. Ou kroi i fo fé sa sos piman ? Li di li fé sos piman. La bann madam kréol konmsa i manz piman la. Mé sa, koman i fé manzé san piman ? Ah ben oui. Toi, tu manges piment ? Mi manz in ti pé, moin, pa bonpé, parske apré lèstoma i pran in pé. Ouais, ouais. Et puis là, ou lé an plin travay politik, donk i fo pa k'ou néi in problèm de gastro. A lèstoma, ah non, du tout. La, i fo anvoyé, i fo alé su le térin. La, i sava partou, la, i kour partou, la. Dakor, alor. Lé bon, ben, OK, nou la fini, nou la prèsk fini. Hein ? Nou sava in instan. Dakor, sé bon. In instan, nou manz. Alé, bon ? Dakor. OK, à tout de suite. Allez. On y va dans un instant. Hein ? On y va dans un instant. Et regarde ton plat là, comment il cuisine là, comme ça là. Tu vois ? Hein ? Le feu pas trop fort là, Patrick, non ? Ouais, bon, juste pour le faire. Ah, pour évaporer un petit peu. Hein ? Juste tourner encore. Tourner un petit peu, mais comme le marmite lé lourd, mi lès Patrick fé, hein. Ah oui, parce que c'est un gros marmite, ça, hein. C'est un gros marmite, ça. Voilà. C'est bon, on y va, on peut aller manger, là, parce que ton massalé, il est bon, là, on va pas, pas besoin de le réchauffer, hein. Non, c'est bon. Il va tout de suite, hein. Marche toi, marche tout, marche tout. Hein, regarde ça, comment le gaillard. Ou sa manz la tèt ? Ben, regarde la tèt. Sé la tèt lé la mèm, ou la mèt, regarde là. La mèm, oui. Li èm sa, li èm sa, li èm sa, li èm sa. Non, non, na dé bout, mi pran in bout. Non, non, non. Ah, non, pa la tèt. Mé li èm la tèt, dopi kan ? Parske mi èm sis la tèt poison. Ah, dakor, alor. Ou koné pa, moin. Mon kamarad la osi i èm sis la tèt poison. Eh ben, normal pou li. Sé bon, alé.